Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ца ваша, ахчанца базар лело мегар дуй боху, хӀун ду хӀинца ахча дӀа а духкуш, ахча эца а оьцуш, хӀинца, например, вай цӀахь санна, банкашкахь е цхьана обменникашкахь ца хуьйцу ахча. Арахь лаьтташ болу нах бац, долларш лестош олура царах хьалха. Иштта нахе хьайн я еврош, я долларш дӀало ахь, цара хьуна рублиш хьало, или ахь рублиш дӀало, хьуна еврош, долларш хьало. Но и шайн тӀе ахча а доккху цара цу ахчан тӀе. И наггахьа, короче, цхьа я лакхара хуьлу церан, я лахара хуьлу церан, и официальный мах буй обменникаш чохь чул. И муха ду, и мегаш ду, и дац, и ахчан тӀе ахча даккхар ду, и цунах лаьцна дарьян. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик, дика хаттар ду. Ша ахчан тӀе ахча даккхар ца хуьлу иза, ахча къастдар ду-кх цунна хьукм. Ахча къастдар хьукм ду иза, цхьана ахчанца кхин ахча доркар. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина ду, «الذهب بالذهب والفضة بالفضة» аьлла хьадисехь деана, цо и дуьйцучу хенахь, цунна бехкамаш буьйцучу хенахьа, деши дешица хийцар, дети детица хийцар, деши детица хийцар. Иза цу хенахь ахчанаш хила ду уьш. Цигахь муха ду? Цигахь ши бехкам бу. Цигахь ши бехкам. Мегаш дуй аьлча, мегаш ду иза. То есть ахча хийца йиш йолуш ву. Долларх рубль оьцуш, рублях доллар оьцуш. ТӀаккха еврох доллар оьцуш, долларх евро оьцуш. Муьлхха валюта эр ду-кх вай, тахана хьалха шиъ-кхоъ бен ца хилла, уьш тахана 100 ю-кх уьш, масалан. Ну, дукхачу хьолахь лелаш кхоъ ю-кх уьш, масалан, да, доллар, евро, рубль. Масалан, хьо цӀахь валахь. ТӀаккха дукхачу хьолахь кхоъ ю, тӀаккха деши уже цу юкъе догӀуш а дац, деши уже цхьа отдельный меттехь оьцуш ду, масалан, деши дуркчахь. ТӀаккха цхьаъ хӀун ду? Иза леладан мегаш дуй аьлча, леладан мегаш ду, цу тӀехь цхьа разногласие яц, леладан мегар дац аьлла цхьа а вац. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, мах хӀотто йиш ю аьлча, мах хӀоттабан йиш йолуш ю, цу тӀехь цхьа а проблема яц. То есть доллар хьайн лууш йолу курс хӀотто йиш йолуш ву, рубль хьайн лууш йолу курс хӀотто йиш йолуш ву. Лекхар хуьлийла, лахар хуьлийла, хьайн луъург хӀотто йиш йолуш ву, барт хилча хьан шу. Масалан, тахана базарахь 100 доьхуш ду рубль. Ахь 110 дӀадург-кх и доллар. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Хьайн мах хӀоттабо-кх ахь цунна. ТӀаккха хьайн лаьа 90 дург-кх, сиха дорк дезаш валахь, бах ас, масалан. Иза цхьаъ ду. И бехкамаш хӀун бу цигахь? Ши бехкам бу Ӏеламнаха, Делан Элчано, алейхиссалату, хьадисехь хьахдина ду иза, и ши бехкама из рук в руки хиларий цхьана мажлис чохь. То есть из рук в руки хилар. И тӀе пайда ца баккхарий цхьатерра монета елахь. То есть доллар на доллар хьо хуьйцуш валахьа, тӀе ахча ца даккхарий. Доллар на доллар, рубль на рубль хьо хуьйцуш валахьа, масалан, 1000 рубльха, 1000 рубль дуй или 1000 доллар дуй, цунаха, масалан, 100 доллар дӀа а лой, 99 доллар ло-кх ахь цунна обратно. Или, ну, иштта ахчан тӀе ахча, цхьатерра ахча дуй, цхьаъ совнах доккхуша, къасто йиш йолуш дац вай. То есть цхьатерра доллар дуй, доллар на доллар, рубль на рубль. Нельзя продавать с разницей в цене. Иза цхьаъ ду, цхьа условие. ШолгӀа йолу условие, диллина дорк йиш йолуш вац хьо иза. Диллина, масалан, ахь тахана рубль хьадайта, кхана ас хьуна доллар дӀадохьуьйту. Я ахь суна тахана доллар хьадо, ас кхана шот тӀе а диллина дӀадайтар дона олу-кх ас хьуна. Иза дан мегаш дац. ХӀунда аьлча цунах риба хир ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу хьадисехь хьахдина ду иза. Ядан бияд хила дезаш ду иза. Цхьана мажлисехь. То есть в одно и то же время тахана аьлча. То есть хьо Европехь ву, важа хьайнехк ву, хьан саг суна хьан тӀе ве, хьан да суна хьан тӀе вена, Нохчийчохь, масалан. Ас и ахча хьаоьцу, цунна хьалха мобильный банк чу а волий, хьуна рубль дӀадайта, масалан. То есть в одно и то же время должен проходить процесс. Бу хуьлийла и цхьана меттехь шу вовшах кхетта, биржи юкъехь. Я хуьлийла иза интернет чохь шу шиъ P2P чу гӀо юркуш, масалан. P2P ху ю хуучун хуур ду-кх иза, масалан. То есть people to people боху ду-кх иза. То есть адамо адамигара дуркуша интернет чохь иштта вовшах монета къастало-кх. ТӀаккха иза тахана, то есть современный некъаш ду-кх уьш. ТӀаккха хьо оцу интернет чохь даже хьо дуркуш валахь а, цигахь мажлис 10 минот ю гӀоттош интернет чохь. Оцу 10 минот чохь хьо дӀадахьийта дезаш ву иза. А дӀа ца дахьийтича, шу сделка отменяться деш ю. Ткъа цунаха иштта в одно и то же время проходить деш хилчахьана мегаш ю, иза цигахь условие ю. В долг нельзя давать. Если ты сегодня мне доллар отдаёшь, там через неделю ас рубль хьалур дона аьлла, нельзя это делать, хьарам ду иза. Иза риба ду. Цу тӀехь разногласие яц. Цундела цхьа, муха оцунах цхьа кӀезиг-мезиг долу хӀума дуй, иза Ӏеламнаха магадо, кӀезиг-мезиг боху ду цхьа, масалан, цхьа 50 доллар ду ахь къастош дерг. И, масалан, цхьа сахьт цу юкъе даьлла-кх, 2 сахьт даьлла-кх цу юкъе, масалан. То есть ахь цунах валюта хийцаелча, цунах цхьа зе хир доцуш хӀума ду-кх цигахь, масалан, бах вай. То есть иза юьйцур йоцуш зе ю-кх цигахь юьйцуш ерг, масалан, мизерный эр ду-кх вай. Тахана арахь карадича, чот ца еш долу ахча дуй, масалан, и хир ду-кх цу юкъахь, масалан, хийцам хилча, тахана 50 рублей дайна хьан араваьлча. я 100 рублей дайна, и 100 рублей лаха гӀур ма вац тахана, масалан, бах вай. Иштта цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманаш цу юкъахь хийцадаларх галдаьлла хӀума дац. Амма ахь тахана 100 тысяч доллар дӀадохьуьйту, и шина сахьт юкъахь ши сом вахь дужу-кх иза, масалан. Всё, хьо, масалан, там, миллион дала дезаш волчу, миллион 20 дала дезаш ву хьо тахана, вай ши сахьт даьллачул тӀаьхьа. Цундела иштта меттехь разница хуьлу, зе хуьлу, то есть цу шина сторонан цхьанний зе хуьлун дера, Ӏеламнаха магош дац, и Делан Элчано билгал ма дарра. И вай ма-аллара, цхьа мелкий недочёт ю, уьш гечдеш ю. Гечдеш ю. Иза цхьа муха оцу сахьт, ши сахьт, кхо сахьт, и цхьа йоккха сумма йоккха яц, цхьа проблема яц иза. Валлаху аӀлам.